Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé akompaña hela Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Maluk sira, Parlamentu Nasionál liuhusi bankada CNRT, bankada PD, no mós bankada KHUNTO, ohin deklara ba públiku hodi kansela planu sosa kareta ba deputadu hamutuk 65 ne'ebé Parlamentu Nasionál aprova liuhusi Orsamentu Jerál tinan 2025 ho montante millaun 4 pontu 2 resin. Tanba ne'e, deklarasaun ne'e deklara iha Parlamentu Nasionál ohin hafoin mosu manifestasaun husi estudante universitáriu Timor-Leste ne'ebé hala'o iha arredores Universidade Nasionál Timor Lorosa'e. Tanba ne'e tuirmai ita akompaña deklarasaun husi deputadu Parlamentu Nasionál husi Partidu CNRT, Partidu KHUNTO, no mós Partidu PD, ne'ebé deklara ofisialmente hodi kansela planu sosa kareta ba deputadu sira iha tinan ida-ne'e. Kona-ba pozisaun bankada tolu ninian relasiona ho desizaun ne'ebé hola tiha ona liu ba kotuk, relasiona ho akizisaun ba kareta ba deputadu sira iha sesta lejizlatura. Orsida ami sei fahe komunikadu ne'e ba ita-boot sira, ami sei la lee komunikadu ne'e. Ne'ebé iha komunikadu de imprensa ida-ne'e, hanoin atu hato'o ba públiku tomak kona-ba ami-nia pozisaun hanesan ohin ha'u dehan. Primeiru, desizaun hodi aloka verba orsamentu ba atu sosa kareta ne'ebé aprova iha Orçamento Geral do Estado 2025 nian iha fulan Novembru liubá, ne'e baze ba Konstituisaun da Repúblika, ne'ebé fó knaar importante tolu ba Parlamentu Nasionál, atu nune'e Parlamentu Nasionál bele halo sira-nia knaar hodi funsionamentu Estadu ne'e bele la'o. Tuir Estatuto dos Deputados ne'ebé aprova iha primeira lejizlatura mós, mak define kona-ba direitus no deveres sira deputadu sira-nian, maibé define mós katak deputadu sira hotu-hotu tenke iha fasilidade no kondisoens ne'ebé favoravel, atu sira bele hala'o sira-nia knaar ne'e di'ak. Kaer ba hanoin sira-ne'e hotu, maka ami mós haree ba difikuldade sira ne'ebé Parlamentu Nasionál ne'e enfrenta durante tempu, liga ho transporte, nune'e mós liga ho preokupasaun 65 deputadus iha Parlamentu Nasionál iha sesta lejizlatura ne'e, ho kondisoens kareta, ho buat sira-ne'e hotu, husi parte seluk mós Sekretariadu Parlamentu Nasionál ne'ebé nu'udar jestór administrativa no mós responsavel ba lojístika tomak iha Parlamentu Nasionál, sira-nia lamentasoens kona-ba nesesidade atu oferese fasilidade ba deputadu sira, liuliu kona-ba meius de transporte ne'ebé deputadu sira presiza hodi halo sira-nia atividade, no mós difikuldades kona-ba kustus de manutensoens ba veíkulu sira ne'ebé atuál daudaun deputadu sira uza ho kondisoens ne'ebé dala barak mak lori deputadu sira ninia vida ba tau iha risku. Ho kaer ba hanoin sira-ne'e hotu maka deputadu ne'ebé kompostu hosi bankada tolu ne'e, ho votus 42 votus ne'e, vota a favór ba planu orsamentu ne'ebé Sekretaria de Estadu, Sekretáriu Tékniku Parlamentu Nasionál nian maka tau ba planu, ho aprova iha Konsellu Administrasaun, i lori mai iha plenária, i bankada tolu ne'e konsiente, fó aprovasaun a favór atu fasilita servisu sira-ne'e hotu. Maibé bankada tolu ne'e mós konsiente duni katak desizaun sira-ne'e ami hola, kaer de'it ba preokupasaun deputadu sira, kaer de'it ba preokupasaun Sekretariadu Parlamentu Nasionál nian ne'ebé jere Parlamentu ne'e administrativamente no mós lojístika ninian, maka ami hola desizaun ida-ne'e, maka dala ruma la refleta ba preokupasaun públiku ninian, to'o ikus hamosu polémika ne'ebé ita hotu haree. Ho nune'e maka bankada tolu depois halo estuda, halo análize didi'ak ba situasaun ne'ebé hatuur ami-nia hanoin ba Estadu ho nasaun, maka ami deside hamutuk bankada tolu hodi hanoin katak ami bankada tolu husu fila fali ba Parlamentu Nasionál atu kansela prosesu tomak kona-ba akizisaun kareta ba deputadu sira. Devér morál atu fó respostas ba perguntas sira ne'ebé refere ba bankada seluk, ne'e? Ida-ne'e desizaun ne'ebé ami na'in hira hola iha ami-nia lejizlatura ida-ne'e, tanba ami husu atu retira fila fali ami-nia votus ba sosa kareta hanesan ohin ami dehan, ho ami-nia hanoin ne'ebé ba Estadu ho nasaun akompaña preokupasaun públika. Mas dala ida tan atu hanoin katak, hatete katak desizaun ne'e la'ós tanba presaun. Desizaun ne'e hanesan ohin ha'u mai husi depois de halo análize, ami haree katak preokupasaun deputadu sira ninian loroloron kona-ba transporte ne'e mak talvés halo liu ami tau preokupasaun i haluha, la'ós haluha, maibé la haree liu ba oinsá maka preokupasaun públiku nian. Tanba ne'e maka ohin ami deside atu hola desizaun ida husu Parlamentu atu kansela prosesu.